Tugusikabosio nigo bono ekiombe ekemo getari gya serikali Kenya koba kegoikirana ase skuru ya Kisii Special School yibwate abana bari bamenyete no barema bwobongo butaikiraneti ase omwarimu mone bwe skuru yo ya Kisii yo ya Kisii Special School Madam Gladys Nyakundi anyara koba kagwesokia na gwakira ababwatani bonsi mbuya mono bari bagenderete gwesokia uri nchire moyo kwenekia bunanko bwate sibara abana abo konyora libagari nyoro ryo kwegenderia ase chisemi chiabo ase bono anyara koba gakuru kubori boigo guchiasa ibori kwenekia bunanko beka bare omokia boko babwatesia abana baiga kero bagendrete nemeroberio yabo yabotamba ase eskuru yo nagotomanya muri Kito Dipon asanya Abasamaria bari no moyo muyani gobaro kiwanchani guchase eskuru ya Kisii Special asibabwa tukobo konyi anu guchasa bana abo bayiboire nobongo butaikiraneti tokubakera ngampia mono ase Kisii Special School bugutwanchira gutara ase school yabo asugucha korora abana bari mentally challenged especially asa abana abake ero twachaga iga twabaletera uniform twabaletera chisweta ebikoroto ande nabo igo twabaletera nechi socks nonye twaletera abana bebintu byonse in fact ntonyareti kuba okugani kwabo wonse kuri baganeri abatanani b'eskuru yo nigo bagokera omurubiri yo nabigo kubolia mate kurinda obochano obubwetani ne skuru Dieta Gladys Nyakundi omo deputy of Kisii Special School twagokire konyora abagen district kuri alero twakasambia se ogo tukonya abanafunzi b'eskuru ega uniform around our school bantu bamenye taroro babire bagotuto bochafu angena se gita ye school togosaba moto bwatesi banyale gukani batekuru to bochafu orora abana to bwatega iga ba kunalete bagochoro bochafu bali eyira baletera marwaire ase mebere yabo ensemo naywe ekiombe ya Tetracom nigo mono genderete gosira abana tole kunyara ko batoko gendera gokonya abana baiga. This is the only school twanyare ko batogo support. Last year twalingi sana special school ihonto bwate omoyo bwo gokonya abana barasinga nchibune Baiboli bono nigo baboli gwegosokia abana babukuru ase chinka ili banyare kwenyorera chisemi bande mbale bagachita abana sinyomba cyabo barabale mafu abana abandi bale blessing to the family sa blessing uti kurasi nyasai igoto banje nandi tubalete skuru abali muntu bwate batrinity asamangana special needs chinga kichinyinge abana bunabaiga nigo babeire bagotuko magega babwata abana around 150 something almost 160 whereby abana twanyara gukaba is around 50 not even half. We are calling for well wishers. You can channel your help to Kisii Special School directly to bono nigo bagenderete kwenyorera obumanyi obubono burachiko bakonya barabugwetenenera asama tukankyo naba go basomitore chigasi cyamaboko ngorosi bale binte binge ngorosi bale chimati bashona chitebo mati barosi amameka chi necklace ao igon soma tore obolemi agriculture okora toro botugi bwe chingoko na bana aba ko basomitore na kibara hanyare ko wetenenera osaba gochese serikali kolika umunyagitari ase skuru ywe abana aba mentally handicapped babwate chi condition ao chamarwaire baganeti umunyagitari okubaberera ange asoko baligereria karo barwalire oyo orengororo ni gali taite bono county teratoletera umunyagitari Kuripoteria getaseni kia ukegetembe kuroiga Kisii Special elitera na inkuru kwa Dipon asanya